مش كيف رسلوا قالت يا ريت ابني يا ريت كمينه نيت ما اولا كتينا توما كرو بيت التلت يا تنا ما يغطن بونسي بس بولا مسان روتا كارس الكوس praegu ma tulin kõrges mägedesse, hästi kõrgele ja väga suur kontrast on väljas, sellepärast, et aal oli sombune ja pilvine ja udune ja siin üleval paistab päike ja vaatad on lihtsalt kirjeldavalt jällegi fantastiliselt. Ruta Kaares, te võite googeldada, see on ka üks väga huvitav tegu on väga ilusate vaatajatega. Et ma usun, et see on nendest kahest päevast väärt. Vaadake. Mäe tikkub. On lihtsalt pilvede koha. Ma lähen korraks välja. See on lihtsalt fantastiline. Ma tunnen, nagu ma olengi muinas jutus. Pilvede kohad seal korra. Siin ei jää muud üle, kui annud teelda vau, vau, vau. Ja sealt aalt ma tulin. Täitsa pilvedest. Ja nüüd ma hakkan jalutama. Jalutangi pikkust Euroopa mäestikust läbi. Selle pärast, et ma jumaldan mägesid.